Do you know, eh? I like the size of this cucumber. So bold and beautiful. Oh, that one too big for you. Ah, ah, too big now. That's why they like am o. Ah, me, I like my own slim and portable. Ah, oh. Me, I like my own very young. See how it's small like this now. Very young and restless. That one too small for you now. You no get wetin you go do. Ah, ah, you can't enjoy anything. E no go fit satisfy you, jare. I dey tell you, what if you carry Odeku? Carry this type. Hey! Oh. Sister Mary, this one too big o. E go enter your brain. This is the size, the main size. This is how I like it. I no like big thing, biko. That's not my spec. This is my spec. Ah! Another one. I imagine this thing. Sister Mary. Wake up, jor. Sister Rebecca. Sister Rebecca. Una wake up now. Sister Mary. Oh. Ah! Why you dey disturb person like this now? Sister Rebecca, wake up now. Hi. Hi. Wetin now? Give me 506 reasons why you wake us up now. See, e get the kind dream wey I just dream now, eh? I just saw three of us. We hold cucumber for hand. Cucumber? Wetin you dey use cucumber do? As in, wetin you dey use am do? To say the truth. Wait, I hope say no be that cucumber wey we buy yesterday. E dey enter your eye, abi? Hey! Close that eye o. I no dey use cucumber play, shey you know? Wetin happen? If to say una gree make I just do small, oh, all this thing go dey happen. Wait, I no understand you. You just wake us up now from sleep. Tell us say you hold cucumber, you see cucumber. We no know wetin you use, tell us wetin you use am do. Abi you just wake me up for nothing? And na because of this rubbish make dem pursue us o. You no dey keep your hand one side. One day you go go put your hand for electric, e go shock you and you go die. Move, move, move. I wonder wetin she go dey do for afterlife. Who she go go dey touch touch? Make me miss that cigar wey I wan collect now from that man hand, and I don already wan light am. Na cigar go kill you there. Hey! Una dey talk like say as if two of una better. No be that same cigar na im make dem pursue us for convent. You nko? Tell am wetin make dem pursue this one. Ask am. Dey put hand, dey put hand for where no concern you. That place wey you no suppose put hand, you dey put hand. Na now you come dey disturb me. If you no get anything to talk, better sleep. You see say na this one go hold you. If you try and wake me up again, you know say you be otempu, akewu. You no dey hear. Why you go carry this kind thing? You go. No dey touch my nyash. Avoid am o. Avoid me very well. I no dey face am my side now. You don reach time wey this guy go go dey sleep for ground. Hey! No face this thing for my side o. Na if you can see, but don't touch. You see this my body? Our body is the temple of the Holy Spirit. No dey touch me. Which temple? The temple. Na wey dem don pursue come. Na only three of us know say we be sister o. Nobody else o. My daughter, how are you? I'm fine, but I'm not that fine. Why? What happened? Can you imagine? My mom wants to marry me off to an old man that is too old to be my ancestors. Seriously? Why? Eh? I guess it's because that man is backfiring her with money. Ah, it's because you're carrying all this thing. How will your mommy do something like this? You're still young, very young. How old are you? Just 17 years. Can you imagine? Just 17 years. That's why we want to get you married. Ah, hey. No, now, it's not right. It's not good. You know what will happen, eh? Let's go inside. Come, my daughter, come. Let's go inside. Come, come. Come, let's go inside. Come, come. The way wey sister Rosemary. Okay, come, come inside, come inside. Come. Mommy. No see you. Can you imagine that her mother wants to get her married? Married? Imagine. Yay! Nne, how old are you? 17 years. Child abuse! Minor! But yeah, sisters, wait there. You see? I want you guys, the two of you, you just excuse us. E get wetin I wan show her, you know? I want to show her some things, you know? Some things like what? Say it, let's know. Practical things now. Practical. Nne, whatever it is you want to show her, show her here. We are sisters. Are we not sisters? Ataya. Yeah. E be like say you chop okra, your mouth dey run motor. Anything wey you know say you wan practice here, you gats dey practice am now. Bam. You know say she too dey young and she go dey shy. See, it is our own hour of mercy. We are ready to pray. Don't disturb us. Ah! God no go answer una for this kind time. Ah, wetin happen? Dem say na first prayer God dey answer. Come, make we pray now. My dear, kneel down and let's pray. Kneel down wetin, kneel down. My dear, stand up, jare. Stand up, make we go parlour, leave them. As dem no wan gree, make una stay here. Leave them. Come, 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 come. You see this girl? See as her eye dey red. Come. Come, where you going? Come, come. Come and sit. Sit down, sit down. Sit down. Come on. Uh-huh. See. That girl dey enter her eye and she gats close am. I dey tell you, you remember that time wey she dey say, "This girl is the other day, yeah. Very endowed. Na her breast I know say she dey look. She go close am. You go close am. You don close am finish. Ah, we want to enjoy alone. Enjoy wetin? All of us dey in the game. How can your mommy want to get you married? Eh, with all this thing that you're carrying. Hey! Hey! Why now? Hey, come, come. Hey! One day, na one day, say na man go die, go to hellfire. E no go fit to come back, go repent again. One day, na one day, say na man go die, go to hellfire. E no go fit to come back. Wait, wait, wait. Shebi na una two of una, I beg una, make una leave us. Say e get wetin I wan show am for inside there, una no gree. Now we don come for parlour here again and una still follow us come here. The spirit say make we come here, come pray. Which kind spirit? Eh? For here again, for spirit? Hi. See, anywhere wey one person dey, the three of us suppose go. Yes. We work together. The three both of us. Straight dey. Exactly. The spirit say make una come here, come continue. So you talk am. See, anywhere the spirit tell us to go, na him we go go. And it has to be the three both of us. Three of us together. Hey, if the spirit say make we come join you, we join you. Na wetin e mean. My dear, no be prayer you come here for. Come here. Shey you came for deliverance? Come kneel down, make we pray for you. Aya. See, this one no be deliverance matter. No be deliverance matter. She come for, I dey try to counsel her. You need a deliverance. See, deliverance and counseling, dem dey work together. So now, you come for prayer, abi? Abi? Oya, deliver her. In Jesus' name. Amen. Another one. Yes. Father, every spirit of deceivers, every spirit of sisters trying to uplift a young girl, Holy Ghost fire! Every spirit of early marriage, Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! If you no see the three of us together, now, eh? I reject you, Oliver. So, please. Don't go. house come dey do be this? My cucumber. Hey! Wait. Wetin you dey use am do? Wetin you dey use my cucumber do? You don reduce am now. Make nobody disturb me, abeg, abeg, abeg. When I dey beg una to make I just do small, do small, una gree? Una gree? So because say we deliver that innocent girl from your evil hand, Saved by grace. Na why you come inside come dey oscillate cucumber? Hey! Hey, my own. Why you come be my cucumber? Why? Wait. They have used this cucumber. Ay! Mba. Ah! The cucumber is smelling nyash, nyash, nyash. It's tasting nyash. No be only smell, e dey taste nyash too. How much for dildo wey you no go fit buy for market? Abi wetin dey call am again? Lubidos. Lubridos. Me no know. How much? How much? You begin dey oscillate cucumber. Hey, innocent cucumber. Una leave me, abeg. Ah. This girl no go make heaven o. She no, it's far from her. You no even say make you bite, even if na small, put am inside. No, you for go carry the whole full coconut tree, put am inside, so we go know say yes, you dey in the mood. Heaven far from you o. Very far. Heaven far from you, big time. She can never make it. Ha! Na una two, I no go make am. Hey, you no go make am. Shebi you wan oscillate? Oscillate, pack everything put. Rubbish. I no blame you. You see this my cucumber? You go buy am. Where dey see this one? After you go talk say I dey thief. See wetin you dey do. Thief. Yeah, now go spoil person mood. Na no dey in the mood again. Which kind thing be this now? Ah, oh, this thing dey worry me o. Ah.